Koki memasak dengan kalkulator. Ojek berkendara dengan eskavator. Belajar menghitung dengan motor. Menggali tanah dengan kompor. Astaga, salah. Sebelum lanjut, ayo teman-teman, like yang banyak ya. Yang benar itu tukang ojek berkendara dengan motor. Koki memasak dengan kompor. Menggali tanah dengan eskavator. Dan alat untuk belajar menghitung tentu kalkulator. Begitu teman-teman.